Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm xav los tham txog kev ntseeg Vajtswv thiab kev tsis ntseeg Vajtswv. Niaj hnub nim no ne ho muaj txoj kev pab mus tau deb npaum li cas thiab yom. Kuv xav tham no kuv yuav hais lus saib siab rau cov uas ntseeg Vajtswv meej pem thiab cov ntseeg Vajtswv uas hlub hlub tshua txog cov niam txiv pej xeem los yog hlub tshua txog lwm leej lwm tus, txawm coj tus kev cai twg los tsis thuam no ces kuv yuav saib siab rau nej sawv daws. Tab sis kuv yuav hais ncaj qha mus rau cov thiaj li niaj hnub nim no tseem tsis tau muaj kev paub, tsis tau muaj kev kawm, tsis tau muaj kev hloov pauv es mus ntseeg Vajtswv lawm xwb los nws tseem yuav coj tus cwj pwm zoo li tus nom tus tswv es rov qab tig los mus caij tsuj cum cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg nyob rau tom kev cai qub na yom. No mas kuv xav tham li no na, uas muab los tham kiag ntawm kuv tsev neeg ua ntej tso yom, thiaj tsis txhaum rau lwm leej lwm tus. Kuv tsev neeg ua ntej no kuv kuj xav saib siab rau cov mus ntseeg Vajtswv thiab cov tsis tau ntseeg los kuv saib siab thiab yom. Tus kuv hais ntawm no kuv tsuas hais ncaj qha rau tus tsis meej pem xwb na yom. Uas ib txhia kwv tij los yog ib txhia nkauj muam los yog ib txhia tib neeg txheeb ze ntawm kuv no mas mus ntseeg Vajtswv no mas lawv cov meej pem no mas lawv kuj tsis muaj kev los txob thuam, tsis muaj kev los rhuav tshem, muaj ib siab qig, muaj tshoob muaj kos, lawv yeej tseem tuaj pab li qub, hlub yus li qub, txhawb nqa yus li qub. Ho muaj ib txhia kiag li 99 percent ces muaj uas 99 percent ces muaj cov uas nim no ntseeg kiag Vajtswv ces coj li tus nom hais lus li hais, hais lus saib tsis taus yus cov kwv tij nyob tom qab los yog coj kev cai qub no mas kuv pom tau hais tias qee qhov tej zaum lawv yeej ua tsis yog lawm vim hais tias thaum pis deb tau ze, thaum lawv niam lawv txiv puv 120 xyoo, yus mas mus nres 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 su tsis tau noj, pluas sai pluas hmo tsis tau noj, nruab hnub hmo ntuj yeej tsis tau so. Tab sis hnub twg txog yus niam yus txiv puv 120 xyoo ces lawv tuaj ua tus qhua lawm xwb na, lawv cov ntseeg Vajtswv tsis meej pem na yom, tuaj ua tus qhua, tuaj ces tsis muaj kas nrog koj sab laj, tuaj ces tsis muaj kas pab koj, tuaj ces tsis muaj kas, koj txom nyem npaum twg los lawv yeej tsis los mus cev tes rub pab koj ib qho ib me ntsis, los yog ib lub laj lim tswv yim, los yog ib lub dag lub zog ib qho dab tsi me me tsis muaj hnub pab koj li lawm na. Lawv tuaj txog ces lawv yeej ua li tus qhua uas ib txwm yus yeej tsis kheev pab lawv xwb. Ces lawv tuaj txog ces lawv yeej tuaj nyob puag tes puag taw los yog tuaj ntaus phaib tuaj tw txiaj yuam pov ntawm yus niam yus txiv lub ntees los yog lub chaw ntawd xwb, nws yeej tsis muaj kev pab tsis nco txoj qab txog hais tias thaum lawv niam lawv txiv tau xiam tau dhau dua si mus yus nres hlo ib puas yam tsav nyiaj txiag tsis muaj muab yus li ua ntej, yam twg tsis muaj muab yus li ua ntej, yam twg ua tsis tau yus ua ua ntej, yam twg khiav tsis laib yus khiav ua ntej. Tab sis txog thaum yog yus no ces luag yeej muab seeb hlo yeej tsis paub txog tias yus yog kwv yog tij no na. No mas kuv xav hais rau peb cov kwv tij ntseeg Hmoob lab dab hais tias kom nco qab ntsoov hais tias peb txawm ntseeg Vajtswv Hmoob lab dab los peb yeej txawj tuag, ho peb coj kev cai qub los peb yeej txawj tuag, yuav tau sib pab thiab. Txhob mus xav hais tias kuv ntseeg Vajtswv lawm ces kuv los pab koj ces kuv yuav raug dab nplua npaum ub npaum no, yuav raug Vajtswv nplua kuv npaum ub npaum no, txhob hais li ntawd na. Peb ua tib neeg nyob, peb nco qab ntsoov txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no, peb ua yam zoo zoo xwb, peb txhob muab ua yam phem los mus tsim rau hauv lub ntiaj teb no hais tias yam twg lawv ua zoo txij cav rau yus lawm, yus yuav tsum tau ua zoo li ntawd rau lawv thiab. Txhob mus muab xav hais tias, o, peb ua neeg nyob, kuv ntseeg Vajtswv lawm ces lawv niam lawv txiv tuag kuv mus chwv tsis tau, kuv mus pab tsis laib. Kuv pom cov ntseeg Vajtswv lawv ua tus cwj pwm no mas muaj ntau leej coob tus kawg kiag nkaus na. Tab sis cov uas meej meej pem no lawv tseem tuaj pab yus npaum li txoj, lawv tseem coj kev cai qub, lawv tseem pab laib os. No mas kuv xav hais li ntawd thiab. Nqe thib ob tuaj, kuv xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob tsis tau ntseeg no na, hais txog los sib pab piv txwv hais tias ib tug raug plaub raug ntug yog kwv yog tij, mas peb sib pab mas pab yeej tsis pub kom raug txim raug tuv los yog peb pab pab hauv lub siab lub ntsws tiag tiag. Tab sis cov kwv tij Hmoob lawv dab no mas lawv hais tias yus tus kwv los yog yus tus tij no mus ntseeg Vajtswv nrog lawv pab pawg no lawm no mas, lawv kuj hais tias lawv sib hlub npaum li ib tse neeg los sib hlub npaum li ib yim neeg no, tab sis mas tiag tiag kuv yeej hais kiag, kuv muaj ib tug kwv nyob rau Npoj Kaub na yog raug teeb meem npab ham loj li loj, raug teeb meem poob nyiaj ntau li ntau, kom lawv cov Hmoob lawv dab huam nab Vajtswv no los mus nrog kev cov npab ham no. Lawv ces yeej tsis paub txog hais tias thaum ntawd yus txheeb thiab ze lawv los yog lawv tsis paub txog hais tias yus yog no kwv, yog kwv, yog lawv kwv lawv tij li na. Tab sis mas thaum yus ua tau rau xya caum hnab nplej mas lawv yuav tsum kom thauj xya hnab mus rau lawv noj. Yus khwv tau 10 lab mas lawv kom nqa 1 lab mus rau lawv. Ho vas xaum vas thiv mas koj yuav tsum tau mus xwb xwb, koj tsis mus mas lawv hais tias koj tsis hlub Vajtswv lawm no. Tab sis txog thaum yus raug teeb meem no mas lawv yeej tsis quav ntsej koj li, lawv yeej tsis paub hais tias koj yog kwv yog tij, lawv yeej tsis pab koj li. Lawv cia koj los mus no ua koj thiv meem xwb, poob nyiaj ntau poob nyiaj tsawg los koj ua koj xwb no. Mas kuv pom tau hais tias cov Hmoob lawv dab no mas lawv lub qhov ncauj mas npliag lias los mus dag kaum sawv daws nyiaj xwb, ho yog qhov tiag tiag thaum koj raug teeb meem lawv yuav pab koj no ces lawv yog ib co neeg uas ntseeg Vajtswv, yog nyob rau Nplog teb Nyab Laj teb no yog neeg thwj xwb na, yog neeg nyob rau qab rooj xwb no ces lawv tsis kam mus fim nrog nom nrog tswv li no na. Yog li ntawd mas kuv xav hais rau peb ib tsoom Hmoob thoob ntuj hais tias yog neeg twg yuav ntseeg Vajtswv los kom ntseeg meej meej pem thiab, ntseeg txawm txog yus kwv yus tij, txog lawv kwv lawv tij los yus txoj kev uas yus qhau xab nas kom lawv los ntseeg Vajtswv no yuav pab lawv na. Yus yuav pab lawv thaum lawv raug teeb meem, yus yeej tsis cev tes txuam ib qho me me, lawv tuaj raws yus 80 10 laj 80 10 lwm los yus yeej tsis tuaj, yus yeej tsis pab. Ho hais txog tshoob kos no mas yog tshoob plaub dawb xwb no mas lawv kuj mus pab yus tau thiab na, tab sis yog plaub ntug kiag lawm no ces yeej rov qab kawg rau yus kwv yus tij xwb no mas kuv xav hais rau nej cov kwv cov tij uas tsis muaj kwv tij mus ntseeg Vajtswv na. Kuv xav hais tias yog nej mus ua thiab mus chawj mus thov mus nim no ua zoo npaum li nej ua rau Vajtswv, ua zoo npaum li rau cov huam nab tshawj, nej los ua zoo rau kwv tij ces kuv xav tias kwv tij hlub nej heev na. Nej yuav tsum xav hais tias nej mus ua zoo rau huam nab tshawj, nej tseem mus pab nyiaj piv txwv nej muaj 10 hnab nplej mas nej yuav tsum tau nqa ib hnab mus, nej muaj 70 hnab mas nej yuav tsum tau thauj xya hnab mus, muaj 10 hnab mas, muaj 100 hnab mas thauj 70 hnab mus. Muaj thauj xya hnab mus no mas ib feem kaum no ces kuv xav lawm hais tias qhov no yog ib qho uas lawv cov huam nab ntseeg Vajtswv no lawv tub nkeeg ua liaj ua teb es lawv muab Vajtswv txoj cai coj los mus khoo sawv daws kom lawv cov huam nab loj lawv tsis tau mus khwv noj khwv haus xwb yom. Ho nqe thib peb tuaj muaj ib tug phooj ywg nyob hauv no nws kuj los hais rau peb cov ntseeg kev cai qub hais tias peb cov txiv neeb ua li cas ua neeb npaum ub npaum no npaum ub npaum i cas ho tsis muaj nyiaj. Cas lawv cov huam nab Vajtswv, cov huam nab lawv dab ntawd, nej ntsia lawv ib hnub muaj zus ib hnub muaj zus, vaj tse lawv ua tau zoo, tsheb lawv pib yuav lub tshiab, lub no tag lub tod, lub tod tag lub pem. Nej yuav tsum xav hais tias peb cov txiv neeb na nws tsuas mus ua neeb, peb teeb thaj, peb teeb neeb rau peb tsuas teeb 2 xees, nws tseem rov qab muab 1 xees 5 rov qab los nws yuav 50 phav xwb no na. Ces peb tus txiv neeb mas nws yog ib tug neeg ncaj ncees na, nws tsis zoo li cov huam nab Vajtswv. Koj ua tau 10 hnab nplej ces koj yuav tsum thauj no ib hnab mus, ho koj ua tau 70 hnab koj thauj xya hnab mus, koj khwv tau 100 lab koj tsum thauj 70 lab, 7 lab mus no. Peb cov no peb cov txiv neeb, peb cov txiv neeb ncaj ncaj ncees thiaj tsis muaj nyiaj li cov huam nab lawv dab Vajtswv na. Ces kuv hais li no, peb cov Hmoob mus ntseeg Vajtswv xwb peb yeej tsis tau ntaus nqi hais tias nej nim muaj lub fwv xyeej lub meej mom loj npaum cas tiag tiag. Peb ntsia kiag tus twg twb tsis tsim yog ib tug neeg tseem ceeb los yog tham lus Vajtswv cov lus xwb ces peb twb saib nws tsis rau nqi lawm na. Nej tseem ho mus saib hais tias nej cov lawb dab xwb, nej tseem yuav mus saib nej cov lawb dab muaj muaj nqi mas ntseeg Vajtswv xwb mas nim muab txoj kev lawb dab coj los mus khoo tua rau peb cov kev cai qub peb pais tsis laib na. Peb ntsia kiag tej tus kwv tij phooj ywg tuaj nrog peb tham kiag, txawm tsim nom npaum twg los yog tuaj tham kiag kev cai lawb dab xwb ces peb ces muab nws xyeeb ntiag rau tom qab vim tias tus ntawd tsis muaj kwv tij yuav. Tus ntawd yog neeg ntau plaub ntau ntug, kwv tij tsis tsob zeem nws, nws thiaj mus lawb dab. Nws mus tod ces Nws mus qab qhua qab qhua tso, nws mus muab nws cov kwv tij, cov coj cov pug coj mus rhuav tom lawv dab xwb no. Cov no yog cov peb tsis nab thwm na. Ces txhob los muab txoj kev hlawv dab los mus khav theeb rau peb sawv daws pom. Nyob rau loj social no peb pom thaum twg ces peb yeej xav tias cov no yog cov niag neeg vwm, cov no yog cov neeg uas kwv tij tsis yuav, cov niag no yog niag neeg ntau plaub ntau ntug kwv tij tsis aus lawm xwb no na. Yog li ntawd kuv xav tham rau nqe thib plaub no kuv xav tham rau cov niaj hnub nim no pheej tseem pheej los qhuas qhuas xab nas na. Nco qab ntsoov hais tias nej tseem yuav qhuas xab nas npaum cas los peb cov neeg ntse, peb cov neeg uas tseem tshuav kwv tshuav tij, tshuav phooj tshuav ywg, tshuav niam tshuav txiv, tshuav hlub txog tus ya peb, hlub txog tus yug peb no ces lawv dab tiam neej no peb yeej tsis lawv na, peb yeej, txawm peb niam peb txiv tuag mus ua dab mus ua lub tus xyw lawm no los peb yeej khwv rau lawv noj lawv haus. Hnub twg lawv tshaib lawv nqhis lawv los thov peb ua rau lawv noj, lawv tsuas tau tus pa xwb es kom nej txhob khib khib thiab, nej txhob niaj hnub hais los saib peb cov kev cai qub no, saib peb pom ua tej qho twg los nej niam muab los coj los rhuav. Nco qab ntsoov, nej mus ntseeg Vajtswv mus lawv dab, nej mus ntseeg tus dab Yas Ves no nws tsuas yog hais tias nim no ib tug uas dab txeej dab qus xwb es kom nej ho txhob los muab peb thuam thuam thiab. Nco ntsoov hais tias hmab ces ua tsis tau ntoo na, ntoo ces ua tsis tau hmab. Tab sis ib hnub no nej cov Hmoob lawv dab nej kuj txia txim siab mus txia ua hmab lawm los nej yeej tsis tsheej hmab, nej yeej tseem yog ntoo. Mas kuv xav hais rau nej sawv daws nco ntsoov hais tias nej yog Hmoob nej tsis mus txia tau ua ib tug Israel, nej mus txia ua tau Israel ib sim neej, nej tseem niaj hnub los siv peb lub npe Hmoob. Yog tiag tiag peb phem no ces nej mus ntseeg Israel lawm ces peb tsuas hu hais tias nej yog cov niag neeg lawv dab no xwb, nej tsis tau peb lub npe Hmoob hu lawm thiab na. Tab sis mas qee thaum los peb kuj yuav tsis phem txog nej phem rau peb, peb thaum cuaj zaug kaum zaug peb hu nej, nej cov niag neeg lawv dab no los zaum kaum ib peb yeej tseem hais tias nej Hmoob ntseeg no peb tseem hu tau li ntawd, peb yeej tsis phem txog nej li nej muab peb cem hu ua ntxwg nyoog no na. Ho nqe thib plaub tuaj nco qab ntsoov, peb coj kev cai qub los yog peb coj kev cai hwm niam hwm txiv los yog hwm teev lub ntuj daim av los yog lub ntuj Yawm Saub no mas peb nco qab ntsoov hais tias Yawm Saub thiab Tswv Ntuj no mas yog tus muaj muaj hwj chim na, ces nws tsim tau lub ntuj daim av los yog ntuj txawm teb raug los no no mas nws yeej tsis muaj ib qho uas hais tias nws ua tsis tau na yom, es nws tseem tseg ib qho qav ib qho num ib txog lub ib co hauj lwm tseg rau tom qab rau peb cov uas tib neeg ntiaj teb ua. Hais tias tshuav yam no yam tod, peb yam nrad es yuav mus leg nim no Yawm Saub Tswv Ntuj cov hauj lwm cov qav cov num tsis muaj li na. Nws yog tus muaj hwj chim hais lus xwb ces nws yeej yog txhua yam txhua tsav mus tau raws li nws lub siab xav. Nco ntsoov hais tias ntuj tsim teb raug ces yog nws yog tus tsim, ntuj tsim teb raug nws yog tus ua. Mas hais rau nej tus Vajtswv no mas, tos nej tseem muaj mob hauj lwm ua rau Vajtswv no los nej tus Vajtswv no mas nws yog dab ntxwg nyoog xwb na. Mas thiaj li nws ua npaum li cas los nws pheej los mus ntxias neeg ntiaj teb ntiaj nrag qaum pes los mus txeeb lub hwj chim nrog uas Yawm Saub Tswv Ntuj, ces nws thiaj li los mus dag neeg ntiaj teb kom neeg ntiaj teb los mus mloog nws, ces dag neeg ntiaj teb hais tias tshuav yam no yam tod yam pem yam nrad no mas yuav tsum tau ua, yuav tsum tau leg, yuav tsum tau nim no ua li no ua li tod thiaj li nws thiaj li foom koob hmoov. Nco ntsoov hais tias nws yog ib tug dab ntxwg nyoog xwb, nws thiaj tseem tshuav hauj lwm ntau ntau rau nej ua. Ua tag phaum no xav hais tias yuav tag hauj lwm phaum tod tuaj los phaum ntseeg tod tuaj, tus huam nab ntseeg tod tuaj los lawv yeej tshuav hauj lwm ntau npaum ntawd rau nej ua. Mas nej ua ntxwg nyoog txoj hauj lwm tag tiam neej no, nej ua dab qhoj dab qhev li nej ua niaj hnub niam no, nej ntseeg Vajtswv los yog ntseeg dab Yas Ves, nej cov hauj lwm ua tsis tag tiam neej no ces nej ua rau ntxwg nyoog xwb na. Nej txhob los cem cem peb cov coj kev cai qub hais tias yog dab ntxwg nyoog. Nco qab ntsoov tus ntxwg nyoog ces yog nej tus na. Tus ntxwg nyoog thiaj tshuav hauj lwm ntau yam ntau tsav ib puas txhiab txoj hauj lwm rau nej ua tsis tag. Ho peb tus Yawm Saub Tswv Ntuj no ces thiab peb niam peb txiv ces peb tsis muaj hauj lwm ua na. Ib xyoo puag ncig peb xav los ua kev noj kev haus rau peb niam peb txiv hais tias lawv yog tus yug peb lawm no ces peb tsuas ua ib xyoos lub tsiab peb caug ces peb tsuas ua ib pluag pub rau lawv noj, lawv tsuas tau tus pa xwb, pluas noj yog peb noj. Ho nej cov kev cai ntseeg ces nej yeej ua tiam neej no nej ua tau los nej cov poj niam me nyuam nej tsuas noj hauv vaj hauv tsev thiab nej tsuas hu dab Yas Ves los nrog nej noj xwb, nej yeej pub tsis tau, ua tsis tau ib pluag los pub rau peb neeg zej zog noj li. Nej lub siab nqaim nqaim coj ti ti na, nej lub siab nqaim nqaim coj ti ti mas nej tsis yog cov neeg uas siab loj siab dav li peb cov uas coj kev cai qub no yuav hu tau kwv tau tij, tau neej tau tsav tuaj nrog peb noj, nrog nej noj nrog nej haus tsis muaj li na. Nej ces siab ti ti nqaim nqaim, nej tuaj txog ntawm peb mas, haus dej haus cawv mas haus tsheej hnub los nej yeej haus, haus tsheej hmo los nej yeej haus li na. Noj tsheej hnub tsheej hmo los nej yeej noj yeej haus tau, tab sis mas peb tuaj txog ntawm nej, nej yuav ib poom npias twb yuav tsis tau pub peb haus. Nej niam muab txoj kev nim no hais tias Ntxwg Nyoog tsis pub nej haus, dab Yas Ves tsis pub nej haus, nej tsis haus, tab sis qhov tiag tiag nej cov mus ntseeg Vajtswv yog tib cov neeg siab nqaim nqaim siab me me qia qia dub xwb, nej thiaj yuav tsis tau pub rau leej twg haus, yuav tsis tau pub rau leej twg noj, tsis pub rau leej twg tuaj koom tau yus ib sim ntuj neej li. Cov Hmoob lab dab ces yog cov Hmoob siab me, cov Hmoob siab nqaim, cov Hmoob siab ti na mas txhob muab txoj kev no coj los khoo khoo peb cov coj kev cai qub. Yog hais tias hnub twg peb cov coj kev cai qub peb hloov ua txoj lwm txoj kev cai ces nej cov kev cai tshiab ces tiam neej no yuav pom ib pluag noj ib pluag haus, noj free ces tsis muaj li na. Mas kuv tsis yog thuam tab sis kuv pom tau hais tias qhov tseeb tseeb niaj hnub nim no tshwm sim ntuv zus los rau peb ua neej nyob rau lub neej tiam no peb pom hais tias ua li cas Vajtswv ho tseem tshuav hauj lwm ua tag npaum. Muab xav hais tias Vajtswv yog Tswv Ntuj Yawm Saub, ua cas Tswv Ntuj Yawm Saub peb nyob tom no peb twb tsis laib ua ib txoj hauj lwm Vajtswv, tsis laib ua ib txoj rau Tswv Ntuj Yawm Saub. Ua li cas nej ho mus ntseeg Vajtswv es nej rov qab mus ntseeg peb tus Tswv Ntuj, tab sis nej twb pom xeeb khiav puag tom no mus es nej mus xav tias mus ntseeg ib tug tshiab tshiab tsam rov qab mus ntseeg peb tus Tswv Ntuj xwb thiab, los yog peb tus Yawm Saub xwb thiab no. Tsis cas peb mus na, mus tod tseem mus poob nyiaj poob txiaj rov qab mus ntseeg Yawm Saub thiab Tswv Ntuj xwb, es mus ua txoj hauj lwm tod es ua tag nej tiam, tus no ua tag tus tod ua, ua maub ntuj teb tag hmo mas, yus hu nkauj li li le le ntuj teb tag hmo ua raws txoj kev vwm, npuaj teg ntaug taw, qhov muag qhov ncauj qhov ntswg qi tag, es thov lub ntuj daim av cuag li lawv twb taw rawv phom taw rawv ntaj rau yus qhov xub qwb es yus cia li los mus tsa tes nuv qi muag nti thov luag lawm. Qhov no yog yus lub txim lub thuv loj dhau lawm. Ho peb cov no peb tsuas pe raws li meej meej pem qhov muag rua, qhov muag rua pliav peb ntsia ntsoov peb pe sawv tsees pe sawv tsees xwb, qhov no yog qhov sib qho lus nab thwm xwb na, tsis zoo li ua kev ntseeg Vajtswv es zoo ib yam li lawv taw rawv phom rau yus, yus nuv yus qi muag nti thov lub ntuj daim av los yog thov Vajtswv hais tias cuag li lawv twb yuav muab yus tua yus thov lawm. Qhov no yog ib qho uas saib siab, ib qho uas nim no ua rau liam lub txim rau hais tias Tswv Ntuj tseem tshuav ib txoj kev phem li ntawd ua rau nej, tab sis mas Tswv Ntuj txoj kev tsis phem mus ntawd na. Tswv Ntuj li Tswv Ntuj tsis muab ib qho txim rau leej twg hais tias koj tsis ua ces yuav tsis foom koob hmoov rau koj, koj tub sab tub nyiag tsis foom koob hmoov rau koj, los yog koj ntua neeg npog nroj ntsuab luag tsis foom koob hmoov koj. Tswv Ntuj txhua yam phem Tswv Ntuj mam li ua tus tawm ua tus kho tag nrho tsis muaj teeb meem. Tab sis mas nej cov ntseeg dab Yas Ves thiab Vajtswv no mas nej hauj lwm ua tag ob peb tiam neeg tsis muaj hnub tag li na. Yog hais tias nej ntseeg ob txoj kev cai kiag ces dab Yas Ves hais tias nej los ntseeg tus no tus no lawm ces Vajtswv tsis foom koob hmoov, Vajtswv tsis nyob rau nej lub neej lawm. Vajtswv yog ib tug zoo li peb cov txiv neej khib khib poj niam, tsis xav pub tus poj niam ntawd mus hlub leej twg li. Vajtswv ces khib khib nej sawv daws. Yog nej ntseeg Vajtswv lawm ces ntshai ntshai tsam mus tom no yuav pom tau tus tod txoj kev zoo ces tsam nej khiav mus tod tsis ntseeg Vajtswv ces Vajtswv tsis tau nyiaj noj, tsis tau ib feem kaum, tsis tau nyiaj nim no siab dawb siab zoo noj lawm no ces Vajtswv lub siab nqaim nqaim siab tiag tiag yam li nej cov uas neeg mus ntseeg Vajtswv thiab ntag na. Cov mus ntseeg Vajtswv tsis pub ib pluag rau leej twg noj tab sis mas lawv kuj tsis muaj tsis nplua nuj li, tseem pluag pluag kauj kauj huam thiab no. Ho peb cov no peb ua rau sawv daws noj rau sawv daws haus, noj thoob zej thoob zos, noj thoob teb thoob chaw, tab sis peb tsis pluag tsis txom nyem na. Luag hais tias yim noj yim huam, yim noj ntau mas yim nplua nuj xwb na. Ho cov Vajtswv siab nqaim nqaim siab tiag tiag, Tsis muaj cov phooj ywg muaj nyiaj nplua nuj ces yim qia ces yim pluag, yim qia ces yim kug lawm xwb no mas nej cov ntseeg Vajtswv kav tsij muab kuv tej lus no coj mus xav zoo zoo, tsis yog tawm tsam rhuav tshem nej, tab sis muab qhov tseeb coj los mus hais rau nej hais tias nej ntseeg Vajtswv xwb nej tsis tau muaj hwj chim dab tsi kiag na. Nej ntseeg Vajtswv xwb ces zoo ib yam li cov khib nyiab peb pov rau lub thawb khib nyiab xwb os. Mas nej ntseeg Vajtswv nej tsis cam pes muab nej txoj kev no fwm xyeej ntawm lub meej mom Vajtswv los mus khoo peb cov coj kev cai qub. Nco ntsoov hais tias nej nyuam qhuav yog 1 percent ho 99 percent, 99 percent tseem yog cov coj kev cai qub tag nrho, tsis cam pes nej los tawm tsam. Nej tseem los tawm tsam los peb yeej tsis nab thwm nej na. Ho piv txwv kuv muaj ib tug kwv tag puv 120 xyoo na, nyob rau lub zos no sawv daws kuj tsis ntseeg Vajtswv, ntseeg yeej ntseeg thiab tab sis mas ntseeg tsis coob. Tab sis thaum kawg nkaus lawv lub tsev koom haum lawv pab tau peb xees nyiaj tuaj xwb na, 7 8 lab 10 lab thiab nplej tau muaj txog kaum tawm hnab, 20 hnab, puas yog Vajtswv tuaj pab? Qhov no yog peb cov coj kev cai qub pab xwb, ho yog tos Vajtswv xwb ces tau peb nyuag xees xwb yuav pab tau dab tsi na? Pab tsis tau dab tsi, yuav twb tsis tau ib lab npias na. Mas kuv hais rau nej txhob mus cia siab rau cov Hmoob lawb dab no. Hmoob lawb dab ces tuaj txog ces nej ntsia na, muaj ib rooj plig lawv tuaj txog ces lawv yuav kiag muaj ib peb taub pes xij tuaj xwb ces lawv tuaj li ntawd xwb ces tuaj noj tuaj haus coj tsheej pab tuaj noj xwb. Ho cov uas nim no ntseeg meej pem no mas peb mus peb pab lawv ib lab npias mas lawv tuaj lawv yeej pab peb lab npias thiab. Tab sis xuaj coob coob li 99 percent mas yeej yog cov tsis meej pem nkaus xwb na. Cov uas tuaj noj tuaj haus tuaj pab ib nyuag taub pes xij os, coj tsheej pab me nyuam tuaj noj no ces yog cov coob xwb na. Ho cov uas yus pab lawv ib lab npias, lawv pab yus ib lab npias, lawv pab 2 xees 3 xees, lawv pab yus 2 xees 3 xees, cov no yeej yog cov neeg meej pem, tab sis mas cov no yog cov tsawg thiab. No mas kuv xav hais rau peb cov Hmoob, zaum no lawv mus ntseeg, muaj ib cov coob cov tsawg mus ntseeg Vajtswv, lawv yeej tawm tsam peb cov kwv tij qub no mas lawv yeej yog los muab sawv daws rhuav kawg kiag nkaus li na. Ces tam sim no ces muab hais ces peb ces muaj ob pab Hmoob lawm, tab sis mas lawv cov lawb dab no ces peb tsis muab lawv tis hu ua Hmoob lawm os. Peb tsuas hais tias cov neeg lawb dab no lawm xwb na. Rau qhov tias mus nrog noog los noog hais tias, o, koj muaj txiv ntswg no na yog, koj muaj txiv ntswg, koj muaj nim no, no ces peb tsis yuav koj. Mus nrog nas los nas hais tias koj muaj tis, ces no koj mus nrog nas nrog noog los luag tsis yuav koj na, ces koj cia li los mus dai taw xwb no na. Nco ntsoov hais tias nej cov Hmoob cov lawb dab ces nej zoo ib yam cov puav nkaus xwb. Nej yuav los rov qab los nrog peb los yog nej tseem coj kev cai qub ces peb tias nej neeg lawb dab. Nej ho mus nyob Israel lawm los nej twb tsis paub Israel tej lus, ces nej tseem niaj hnub siv peb tej lus xwb na. Es nej ho yuav mus ua hom neeg twg? Luag tej laus thiaj piv txoj lus hais tias txoj hmab mus ua tsis tau tsob ntoo, tsob ntoo los ua tsis tau hmab ces yog li ntawd. Nej yog Hmoob nej mus ua Israel nej kuj mus ua tsis tau. Nej ho rov qab los ua peb cov Hmoob nej ho mus lawb dab lawm vim hais tias kwv tij twb tsis yuav nej, nej thiaj mus lawb dab, tsam no nej rov qab los. Peb hais tias peb tsis paub hais tias muaj ib co Hmoob yog coj kev cai ntseeg Vajtswv thiab cov ntseeg Vajtswv no ces yog neeg lawb dab xwb tsis yog Hmoob lawm no na. Ces qhov twg los qhov lawv tsis au nej los, tam sim no mas kuv hais rau nej cov Hmoob lawb dab hais tias zoo tshaj plaws ces nej mus nrhiav ib lub npe tis rau nej, nej txhob hu ua Hmoob lawm no mas thiaj li zoo, nej los zoo los tawm tsam peb na. Yog tias nej tseem hu siv hais tias lub npe Hmoob no ces nej hais ntau ces ib yam li kuv pom ib tug kwv nyob rau Nyab Laj teb hais, hais ntau ces tsis yog pom Vajtswv ho yog pom nom tswv tuaj lawm thiab no na. Mas sawv daws ntseeg Vajtswv los ntseeg meej meej pem, ntseeg txhob niaj hnub tawm lauj social los mus rhuav tshem yus cov niam thiab txiv coj kev cai qub na. Yog yus tseem niaj hnub los rhuav tshem yus cov niam thiab txiv coj kev cai qub ces lawv yuav hais yus ces thaum no yus tsis yog pom Vajtswv yuav pom nom tswv no. Rau qhov tias nej txhua txhua tus nej yeej tawm los ntawm txoj kev cai qub no du lug los yeej tsis yog hais tias ntuj tsim teb raug nej cia li yog muaj Vajtswv los mus tswj fwm nej na. Nej txhua txhua tus yeej yog tawm los ntawm uas coj kev cai qub no los. Ib ces yog phem dhau lawm kwv tij tsis yuav, kwv tij tsis txheeb tsis tsob zeem yus, yus tsis muaj chaw vam khom, ces yus mus ntseeg na. Qhov thib ob tuaj ces yog uas yus ho yog ib tug neeg phem dhau, nyias plaub nyias ntug, nyias xeeb nyias luj dhau lawm, ces zej zog ntxub yus dhau lawm, ces yus tsis muaj chaw vam khom zej zog, tsis muaj chaw vam khom leej twg lawm ces yus mus ntseeg na. Qhov thib peb tuaj mus ces yus qia dub dhau lawm, ces yus niam yus txiv yuav los, tej thaum muaj mob muaj nkeeg yuav ua thaj puav neeb lauj, tej thaum yuav tau hu plig lauj, yuav tau ua pluas puav pub rau yus niam yus txiv noj lauj no na. Ces qia dub dhau ces yus ua tsis tau pub rau yus niam yus txiv los yog hlub tsis tau yus tus kheej ces yus mus xwb na. Ho cov thib peb no ces yog, cov thib plaub no ces yog cov uas hais kiag tias muaj mob muaj nkeeg no yog, nyob tom no kev cai qub no kho tsis haum lawm los yog yus kho tsis tau raug na, es yus ho mus ntseeg tau Vajtswv, Vajtswv ho hais kiag tias yus mus ntseeg Vajtswv ces yeej tsis muaj ib tug Vajtswv nyob qhov twg los mas, tab sis koj muab kev cai dab qhuas lawb tom no tag ces cov dab tod, cov lawv yuav yuav yus los yog qhov yus ua kho, lawv pom tau tias yus yog ib tug neeg tsis meej pem ces dab los dab tsis yuav, neej los neej tsis au lawm no ces lawv muab yus tso pov tseg na, yog ces yus kuj dim thiab. Ces qhov thib tsib tuaj mas kuv hais no, hais txog kev ntseeg Vajtswv no mas yeej tsis pom ib tug dab na, ho peb niam peb txiv mas yeej pom ntsoov hais tias nrog peb nyob nyob nyuam qhuav nruam sim no mus lawm peb teev tiam los nws nyuam qhuav mus nws tus ntsuj plig nws yeej tseem nyob, tseem nyob tseem los pov hwm yus no na. Ho Vajtswv ces thiab Yexus ces nws twb tuag nws pes tsawg tiam los lawm no ces luag twb mus thawj luag pes tsawg tiam pes tsawg tus tshiab los lawm, yus tseem pheej mus cia siab tos na. Txhob mus tos lawm, tus Vajtswv thiab tus Yexus ces mus tuag mus ua tus tshiab, mus ua tus tshiab tshiab lawm na. Ces twb tuag peb tiam dua los lawm thiab, nej tseem pheej teev tiam nws no mas kuj tsis yog lawm na. Mas nco qab ntsoov hais tias kev ntseeg no ces nej cia li tuaj ntseeg kiag kuv no los kuv hais cov lus zoo zoo xwb ces nej cia li lawb nej tus Yexus nej los ntseeg kiag kuv xwb los nej yeej cia li zoo cia li meej pem cia li no tsis muaj mob muaj nkeeg li na. Kev hais kev ntseeg no yog lus zoo xwb, mas txhob mus ntseeg hais tias muaj ib tug Vajtswv, niam muaj ib tug Vajtswv mas yuav los txog ntuj teb kawg, nws yuav los coj nej mus pem ntuj ceeb tsheej. Yog yuav coj tau nej mus ntuj ceeb tsheej nej tuag tsuag tsuag kom tag nej mus pem ntuj ceeb tsheej nej txhob los nrog peb sib ceg lawm xwb thiab no. Mas kuv tsuas tham li ntawd xwb.